Malemda Anouba variant Oina Nouna Sandorakliba COVID-19 Omicron subvariant BF.7 asigi matangda Directorate of Health Services Manipur press meet ama Health and Family Welfare amadi DIPR Government of Manipur Minister Dr. Sapam Ranjan Singh and Sinduna Pangthokre. Press meet aduda Honorable Minister na hai Anouba variant asi Malemda atay mafam sing the kanna Sandorakli. Variant asi hujik makidi Manipur yoroktree adumoinamak variant asidagi section Thorang Oina Miyamna COVID-19 protocol ngakminashi amadi social gathering yarimukhi tawdanaba honaminashi loinana Manipur ki kachin kuyada leiribasingna chingnaba leitana vaccination dose suna kapthokpinaba phongdoraki thengna thengna koi press meet ama tawjari si ahanba point ta mayamda pakhatnaba panic leinanabagi natte hauzik globally countries kharada COVID-19 की cases masing khara yamna henkalak bai tare mainly Japan, Brazil, China, South Korea si country mari manga ji yam wang henkalak pasida India gi oina yes akoi kesu yamna henkat panatri adu waraga so khwaidigi maru bidi COVID-19 se akoi me yamna dum thengagraba kainoni na precaution lahoba habisna khwaidigi hena maru oibra idana khanbagi damaktani ngasi akoi pung ahum the Honorable Union Health Minister Dr. Mansukh Mandaviya gi level da India gi state pumnamaki health ministers officials ka akoi virtual conference ta okay moi ki guidelines dum khara pibirei adugi matung da Honorable Chief Minister gi meeting makhada akoi ngasi pung taruk ta amok cabinet ministers myam health officials myam chief secretary ke myam chalak akoi meeting ta okay akoi hozik sigi case masing henkalak bazida akoi adu de akoi prepare to hok da yade precaution lahu da yade haibagi wakhal lon du da akoi adu meeting du tawjabani as a hoziki meeting du gi consequently hozik ta lawyer ka akoi sigi press briefing du tawjabani hozik variant hana akoi gi yamna hozik mayam ayamna common variable variant si p kano da pitribi atai jaga ji da BF.7 akoi gi BF kenogi BF.5 ki sublineage ne hai akoi hozik manipur yo ne cases zero ni zero orga so akoi aina ngasa haje bado akoi chection log da yade precaution log da yade akoi khwaidi gi ahan bada akoi gi hozik karigumba akoi gi subsequent coming days da karigumba positive cases la agadi akoi positive cases la iba khuding mak akoi genome sequencing tawdana bagi akoi union ministry gi instruction union ministry gi advice matung in so akoi du gi do akoi dum tawragani first thing duga akoi na manipur da covid ki thengnaba ngambaje ta sengna haragadi manipur gi praja pumnamak akoi jointly fight tawinigi ba yamna dread oiba phenomena akoi sumaina fight tawinaba sumaina hojik se amuk prepare to akoi loinamak leiminaba mathau tai hedana kanjai aduda akoi gi manipur gi vaccination gi je akoi relatively manipur gi oina 62.5 first dose kumbalai the 52 point something like third dose around approximately 20% kumbadani akoi hoje tawsi sigi is the jaga khara da district khara da akoi gi vaccination percentage yamna low oiba akoi india gi laibu phabana hai batare yamna athuba matam da honorable prime minister Sri Narendra Modi ji gi meeting makha da ma ki leadership makha da vaccine ani produce tawraga akoi manipur gi india gi oina laina je akoi control to ngam bani habda akoi haman bathoi adu akoi gi manipur gi praja akoi vaccination to hogdriba praja pumnama akoi vaccination to hosi first dose kaphoba kangbu second dose kap ta bodo kaphosi second dose kaphoba akoi yam toina dum haiduna laga so manipur gi praja je reluctant we should not be reluctant aduna akoi second dose kapaga booster dose kapta bazo kya yauri sige mayam je kaphauji yamna low ke no basi akoi through NGOs through different bodies akoi appeal to kuni but akoi the same hara ke sige je ramp up to buzi ngamde praja ge support yamna mathau tai akoi aduna sige vaccination je mayam akoi athuba matamda in consultation with support from the akoi Union Health Ministry dagi akoi vaccine je akoi notified areas ka notify tawjarakani adu the vaccine je athu matam da kapiru this is the first point duga akoi gi
government ki preparedness hairagadi akoi haukiba COVID ki wave kaya dida akoi honorable chief minister ki meeting makhada honorable chief minister ki mana mang tharaga thengnabi ki baduna mang tharaga prepare to hubuna akoi ayamba adum prepare to roga lei adubu akoi haujik hangai akoi COVID case keno tawdabagi keno mayamji whether akoina matamdu da season nakiba yamna season nakiba machine season nakiba keno mayamda whether oxygen plants natraga akoigi ICU ki keno COVID fight to the season nakiba natraga oxygen concentrators natraga keno mayamje akoi loina athuba matamda by 27th COVID fight tawna baidamakta akoina jaga mayam je akoi loina mock drill ama tawraga machine je loina ma activate tawba akoi hauba haugani adun numisegi manung ngammaga akoi we are this much prepared and akoi honorable akoi union ministry da akoi pause pizegani aduna akoi ngasi honorable chief minister na ngasi gi ngarang gi keno tawbuda sigi guidelines ke la matung je honorable chief minister sigi jo akoi prepare tawuda biyade because being prepared akoi almost battle se akoi dum tangkhai hene de akoi sigi prepare to was da akoi yamna chou mating ma pige doini duga akoi aina praja da appeal tawjaning badi akoi social distancing akoi hana social distancing face masking ai season abani asi wangang bagi sigi da kitang gano to bagi masi loktok chamani duga akoi hand washing duga akoi mayam hana gi guidelines SOP mayam da follow to bina ba duga yari makhe akoi public gatherings public gathering, whether meetings or akoi keno si akoi yaringai avoid tawbinaba international travels avoid tawbinaba akoi mayamda appeal tawjari duga akoi any eventualities face tawna baidamakta akoi honorable chief minister na akoi was every loopholes lermaga soke plug tawna baidamakta prajagi aipana baidamakta manipur da hojik ke zero lerize sure da akoi koi ministry zero zit leiba duga manipur da anaba mata leitana ba india gi akoi prepared akoi gi country under our great country akoi honorable prime minister gi meeting makha da akoi fazna fight tawduna covid se control toroga dum lai adur zong akoi hana mayam cases hankating as akoi prepared to horasi and adugi wakal on the honorable chief minister gi meeting makha da akoi ngasi press conference kausa kapam gi je akoi hana adum akoi hana sigi mayam loina leidana ada haujik si akoi na adum appeal tawru praja gi hesitancy je adum lei si akoi mayam accept tawu tabni sigi hesitancy ji akoi na phanayam appeal tawi through health care professionals through NGOs kano tawru so percentage name baje aina ngasi specially appeal tawjari je vaccination je amdo kano tawthoksi akoi jaga hana leramba jaga ji dagi henna akoi union ministry ga akoi tanaraga jaga henkalaga vaccination akoi hena henkatna baidamakta akoi adugi plan tawjari ngasi da jo adugi india gi oina sigi phenomenon je adum leire vaccine gi kaphau da kino jingji kap baidamakta one of the yamna points yamna valid points do yamna maru points international aircraft of India gi oina the international flights kino to was mo screening tawraga wherever it's needed mo test tawini duga akoi sigi manipur gi jo akoi dum stringent action international travels kana lakpa du gi do kino tawraga screening tawraga manam mayam na het yam kana kra laksalago jo mayam panic quite maru oina covid cases akoi yam panic ki reactions healthcare as doctors mayam kino yam panicky reactions present so akoi thon biada and I amuka Nigeria akoi ngasi press conference kaujari se mayam panic later bi akoi chection lose haibagi agudu ki wakhal lon dur dinga se sigi avoid tawna ba akoi home ministry chief honorable chief minister gi meeting makha observe tawbini adu yaringai avoid tawbiyo aba nata bida hoji akoi yamna nahangai akoi gi covid leirudabgi haiba tare amorom da haragadi praja se loina relax tawni praja relax na akoi chection lose haibagi adu ki wakhal lon dur